Александр Корепанов удмурт кылосбуръя факультетын дышетске. Быръем ӧнерезъя со чик но актёр ӧвӧл. Озьы ке но сцена вылын быгатыса шудэмезлы паймоно. Мон татын шудӥсько сразу кык адямиез, кык ролез, шуом, со Мардан, ай, со улэ городын, со сыӵе крутой, кызьы туала арын шуо, крутой. А кыкетӥ со Натан, со деревняын, и лякыт сямъем, капчи адями. «Матӥ но Мардан» спектакль «Ватка» театр студилэн кыкетӥ ужез. Со Елена Панфиловалэн но Василий Ушаковлэн пьесаезъя пуктэм этновыжыкыл. Мардан карысь кырсь сюлэмо пияш, Матӥ нюлэскын улӥсь туно. Татын вашкала но туала улон ог-огзылы пумит пуктэмын. Театрез мукет паласьгес мар-а эскерыны, не чисто, шуом, драматической, а аж так, конечно, вылтырез но, пушкыз но, мон малпай, что этно, медгес этно мар порма луоз. Удмурт кылосбур факультетын «Ватка» театр студия кыкетӥ арзэ ужа. Василий Ушаков, театрлэн кивалтӥсез, уг тыршы пиналъёсты зэмос артистъёс карыны. Соослэн котькудӥзлэн мукет быръем удыссы. Быдэс улонме мон ӧй сӥзьысал театрлы. Малы ке шуоно, со туж секыт улыны мукет адямилэн, мукет образлэн улонэныз. Со туж трос кужымез басьтэ. Уродзэ ке ӧд возь йырад, соку ӟечез пушъёз сюлэмад, Матӥлэн кылъёсыз. Котькуд выжыкылын сямен уродэз но ӟечез нюръясько. Котьку сямен умоез ворме. Туж умой, зэмос улонын егитъёс мылкыдзы ӧтиса люкаськизы, спектакль дасязы, учкисьёслы возьматӥзы. Эшшо но умой, пуктэм ужзэс калыклы но возьмато. Вероника Ваулина, Мария Векшина, Максим Кузнецов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Кужмысь вунэтӥд. Малы озьы ӧд уртӥд? Вашкалаос веразы визь кылзэс. Азь